Ech begréissen Iech nees ganz häerzlech hei bei adr Tëlee an hei si schonn eis Haapttitele vun dëser Emissioun. D'adr setzt sech um Terrain alt erëm fir d'Erhale vun der Natur an. Ënnerstëtzt ginn Awunner aus der Gemeng Suessem, déi géint d'Zerstéierung an d'Bebauung vun engem bal 50 Joer ale Park sinn. Neies och a Saache Schëtter Marial um Kierchbierg, wou schonn éischt schwéier Maschinnen an den Asaz koumen. Um Enn vun dëser Emissioun erkläert eis den Affekot Alex Penning, wou den Dossier virun de Geriichter iwwerhaapt drun ass. Ignoréiert de Parquet dat sougenannt Urteel Gast Gibéryen a mëscht sech an d'Aarbecht vum Parlament an? Fakt ass, datt de Procureur général d'État en CSV-Deputéierte gefrot huet, fir seng Sourcë präiszeginn, dat och nach wat en Audit ugeet, deen ëffentlech ass. Am Interview ass den ADR-Deputéierte Roy Reding. Keng negativ Zënse fir kleng Spuerer, d'Recht op Boursen an d'Verfassung a Schluss mat der Präisspiral am Logement, dat si wichteg Fuerderunge vum Konsumenteschutz, iwwert déi mer mam ULC-President Nico Hoffmann geschwat hunn. Zu Zolwer an der Suessemer Gemeng kämpfen d'Awunner géint d'Zerstéiere vum Park Fénkelbierg. Deen ass ëmmerhin 3 Hektar grouss a gëtt vu ville Spadséiergänger genotzt. Och de Protest bei der Gemeng vun den zwou nationalen Organisatiounen Natur an Ëmwelt a Mouvement Ecologique huet bis ewell näischt gedéngt. Ronn 120 Zolwer Leit hunn eng Petitioun ënnerschriwwen, an där gefuerdert gëtt, datt de Park muss erhale ginn. D'Schëld am Park Fénkelbierg mam Sproch Loosse mer alleguer dës schéi Beem respektéieren, kléngt wéi en Hohn, wann ee weess, datt de Schäfferot vu Suessem de Park fir e grousse Bauprojet affere wëll an och gréng Luucht vum Gemengerot krut. D'Beem am Park, ëm déi et geet, si bei der Geleenheet vum Dag vum Bam am November 1982 vu Schoulkanner an Autoritéite geplanzt ginn. Den Numm fir den neie Quartier, deen hei entstoe soll, steet och scho fest, Rötschgrënnchen. Ma d'Awunner, déi vun der lokaler ADR-Sektioun ënnerstëtzt ginn, hänken un hirer grénger Oas tëschent dem ville Bëton a wëllen, datt hir Liewensqualitéit erhale bleift. Ech mengen, ech ginn och mam Hond hei spadséieren. Wat ech gesi schonn hunn hei am Wanter, gesäit een dat haaptsächlech, dass et si Fiiss hei. Kaweechelcher gesäit een och. Doudsécher sinn och nach aner Saachen do, déi ech net gesinn hunn. Jo, jo, honnertprozenteg. An dat geet dann einfach esou, Lotissement, Also déi kënne kucken, dass se eens ginn, ganz einfach. Reklaméiert gouf vun Ufank un am Kader vun der kommunaler PAG-Prozedur, ouni Succès. Och d'Erareeche vun der Petitioun mat 120 Ënnerschrëften huet bis ewell näischt bruecht, seet de pensionéierte Staatsbeamte Paolo Pantaleoni. Wann et muss sinn, wäert een eben op d'Barrikade klammen, heescht et hei unisono. Ech fannen an deem Sënn net richteg, well mir am Fong geholl virun e Fait accompli gesat gi sinn. Ech menge mir hunn och als Bierger eis Reklamatioun eragesat, awer d'Gemeng huet fäerdeg bruet eng Conventioun mat engem Promoteur virdrun, virum provisoresche Vott souzesoe ze maachen. A souguer déi Conventioun, déi ass nach virum definitive Vott schonn approuvéiert ginn, wou am Fong geholl eppes, géif ech soen, méi forcéiert ginn ass, fir fir dass dat duerch soll geboxt ginn. Wann ech net verstinn, nämlech dass e Park soll ewechgeholl ginn oder Bauplazen oder wat am Bauperimeter war ewechgeholl ginn, fir op eng aner Plaz Bauperimeter erëm ze kreéieren, op enger Plaz e Park ewechzehuelen, fir op en anerer Säit e Park erëm ze Dat fannen ech elo net an der Rei. Ech mengen. Jo, Dir stitt jo och net alleng do. Et sinn eng 120 Awunner, mengen ech, am Ganzen, wou Der eng Petitioun gemaach hutt. Mouvement Ecologique, Natur an Ëmwelt hunn och hei reklaméiert. Also et war elo net nëmmen déi 120 Leit, ech mengen, déi sinn an enger Zäitspann vu 6 Deeg, well mer gesot, ech wär laang am Gaang gewiescht, dat ass net de Fall. Ech war an enger Zäitspann vu 6 Deeg an ech hat och vill aner Soutien och kritt, de Mouvement Ecologique an och Natur Ëmwelt, déi Sektioun hei vu Suessem, déi huet och dogéint gesinn. An d'Sektioun vun Natur, Ëmwelt, déi huet am Fong gesot, mir hu scho keng gréng Flächen a keng gréng Zonen, firwat soll dat dann och hei ewechgeholl ginn? An also natierlech de Mouvement écologique, deen huet awer am Fong geholl, dass do am Fong geholl iwwerall eng Zersiidlung ass, et ass nach de leschte Fleck, wou nach hei bliwwen ass. Jo, wéi gesot, firwat ass an Ären Ae wierklech dee Park hei onbedéngt erhalenswäert a firwat wäert Dir Iech och net ginn, fir géint dee Projet ze protestéieren? Jo, dat ass ganz einfach. Ech mengen, dat ass och mol emotional. Ech mengen, eis Kanner hunn eis hei geschafft. Ech mengen, wann Der och gutt hei kuckt, hei si Käschtenalleeën. Ech mengen, d'Spillschoulskanner kommen heihinner, déi vun der Maison Relais kommen hinner, déi kommen am. Hierscht an hir Käschte sammelen, wou se kënnen dann och do spillen. Enttäuschung dann nach, well de Schäfferot versprach hat, fir e juristeschen Avis iwwer d'Utilité publique vum Park Fénkelbierg ze maachen, a bis elo nach näischt virläit. Mir schénge wierklech e Problem mat der Gewaltentrennung hei am Land ze hunn. Elo huet d'Justiz alt erëm eng Kéier en Deputéierten opgefuerdert, fir seng Source präiszeginn. D'Justiz, an dësem Fall de Parquet général. Dat ass wierklech net normal, wann ee weess, dass jo awer en Urteel Gibéryen do ass, wou d'Sourcë vum Deputéierten eigentlech misste protegéiert ginn. A fir dat ze kommentéieren, Begréissen ech elo den Roy Reding. Jo, Roy, wat kann een elo dozou soen, zu där konkreter Affär mol fir d'éischt? Jo, zu där ganz konkreter Affär muss ee soen, datt effektiv dat Schreiwes un de Félix Eischen erausgaangen ass zu engem Moment, wou den Arrêt Gibéryen scho gouf, wou dee bekannt war. Mir haten hei jo och eng gréisser Pressekonferenz, wou mer virgestallt hunn. Deen Arrêt seet klipp a kloer, datt en Deputéierten Immunitéit genéisst, wat seng Sourcen ugeet, wat extrem wichteg ass, fir datt d'Leit kënnen un eis eruntrieden, wa se Mësstänn feststellen an hirer Firma, an hirer Gemeng, Korruptioun, Gott weess wat. Mir solle kënne mat esou Saache befaasst ginn, ouni datt mer musse präisginn, wien eis eppes gesot huet. Soss géifen d'Leit eis näischt méi erzielen. An dat ass einfach extrem wichteg fir den Deputéierte, fir seng Aarbecht kënnen ze maachen. An datt elo de Procureur général en connaissance de cause vum Arrêt Gibéryen dat doten elo dem Kolleg Eischen schreift, dat schléit a mengen Aen dem Faass de Buedem aus. Mee wat muss ee elo generell och dozou soen, dass vläicht eis Justiz och mol aneschters fonctionnéiert, zum Beispill wéi an Däitschland? Ech mengen, da wäre mer net an esou Situatioune wahrscheinlech. Jo, et muss ee ganz klipp a kloer soen, d'ADR fuerdert scho säit méi wéi 10 Joer mat Recht, datt mer endlech de Parquet, d'Staatsanwaltschaft trenne vun der Magistrature assise, vun de Riichteren. Dat eent ass jo d'Riichteren, déi Uerteeler huelen an allen Aarte vu Fäll, a strofrechtleche Fäll, an zivilrechtleche Fäll, an administrative Fäll, an aarbechtsrechtleche Fäll an esou weider an esou weider. An déi sollen déi Aarbecht kënne maachen en toute indépendance. Dat ass ganz klipp a kloer. Do huet d'Politik näischt aneschters ze maachen, wéi e Kader ze setzen, d'Organisatioun, genuch Personal, déi richteg Raimlechkeeten, e gudden Oflaf. D'Politik huet awer zum Beispill derfir ze suergen, datt Prozesser an normalen Delaie stattfannen, wat hei zu Lëtzebuerg leider Gottes net ëmmer de Fall ass. Da muss d'Politik agräifen a soen, do muss eppes an der Organisatioun geännert ginn. Mee si huet sech selbstverständlech nimools anzemëschen an de Fong vun Affären. Do gëtt et dann iergendwann eng Kéier Conseil supérieur de la magistrature oder de la justice, deen dann eventuell ka Riichtere sanctionnéieren, wann déi ganz grav Feelurteeler huelen, mee dat soll d'Magistratur da selwer beurteelen. An dann hu mer de Parquet. De Parquet, dat ass d'Staatsanwaltschaft, déi ass eigentlech do, fir derfir ze suergen, datt d'Gesetzer agehale ginn. Dat ass also u sech de verlängerten Aarm vun der Regierung, vum zweete Pouvoir, deen d'Gesetzer muss exekutéieren, déi den éischte Pouvoir, d'Chamber, stëmmt. An do muss ee ganz klipp a kloer soen, déi gehéieren a mengen Aen ënner d'Opsiicht vum Justizministerium a se gehéieren absolut net an d'Magistratur. An du hues elo d'Beispill genannt vun Däitschland, dat ass e gutt Beispill. An Däitschland, wann s de do ugeklot gëss, da sëtzt de Staatsanwalt virum Riichter op deem selwechten Niveau wéi däin Affekot. Et gëtt eng Égalité des armes, et gëtt einfach d'Gläichheet vun de Mëttelen. Bei eis ass dat net esou. Bei eis sëtzt de Procureur oder de Substitut vum Procureur, deen de Procureur ersetzt, uewen um Dësch zesumme mat deene Riichteren, déi iwwer dech sollen urteelen. Alleng schonn déi Symbolik beweist, datt dee System net richteg ass. Majo, do kann ee just hoffen, datt sech do eppes deet an deem Dossier, well et gesäit ee jo och, datt Divergenzen do sinn elo tëscht der Justizministesch an der Procureure d'État général, Procureur général d'État éischter. Dat hu mer jo och matkritt, gell? Jo, Gott sei Dank, muss ee soen, huet d'Chamberkommissioun eestëmmeg, unanime decidéiert, datt mer elo Spezialisten aus dem Ausland komme loossen, fir mat deenen och zesummen ze kucken, wou musse mer nobesseren, a wat fir engen Texter, fir déi Gewaltentrennung méi kloer ze definéieren an och ebe grad just, wat heescht d'Gewaltentrennung, wéi wäit geet se, wat däerf e Justizminister, wat däerf en net. An ech denken, an deem Kontext wäerte mir als adr och nees eis Fuerderung erneieren, fir ze soen, de Parquet huet an der Magistratur näischt ze sichen, et ça sera justice. No der Presentatioun vum Budget 2020 stellt sech d'Fro, ob d'Finanzsituatioun beim Staat da wierklech elo esou gutt ass, Wéi dat och a groussen Deeler vun der Press duergestallt ginn ass. A mir froen dofir mol de Gast Gibéryen fir seng Appréciatioun vun de Staatsfinanzen. Du gesäis déi ganz Situatioun vläicht net grad esou roseg, Gast. Firwat? Bah, zum enge muss ee wëssen, datt eis Ekonomie am Abléck boomt. Dat bedeit an der Logik och méi Recetten fir de Staat, mee et weess keen, ob dat an där Form unhält. Zum Zweete muss ee wëssen, datt mer an deene leschten 3 Joer exzeptionell Recetten an de Staatsbudget kréien, déi mer d'nächst Joer net méi kréien. An et muss een awer wëssen, datt mer am Budget fir 2020 och erëm en Emprunt vun enger Milliard virgesinn hunn, fir den Defizit vum Budget ze decken. Also ass d'Finanzsituatioun net esou glorräich, soss bréichte mer keen Emprunt ze maachen. An der Rei. Mee wat kann een iwwerhaapt elo soen zu diesen exzeptionelle Recetten? Wat mengs du? Mä dat huet mat de Betriber ze dinn, déi zënter 2017 hir Steiererklärunge mussen digital areechen. Dat bedeit, datt se méi séier sinn an datt se direkt déi Steiere bezuelen, déi laut hirer Deklaratioun si geschëlt ginn, quitte datt de Staat nach kann, d'Steierverwaltung nach ka 5 Joer dono kontrolléieren. A mir haten ëmmer an de Betriber grouss Retarden, wat d'Steieren Ofrechnungen an dann och d'Bezuelen ubelaangt, vu iwwer e puer Joer. An dee Retard ass elo an deene leschten 3 Joer opgeschafft ginn. An dat huet dozou gefouert, datt 2019 2,6 Milliarde Betribssteier erakomm sinn. An déi geet 2020 op 2 Milliarden 250 zréck. Dat heescht, da komme mer bei d'Realitéit, wou mer nach d'Recettë vun engem Joer hunn an net méi Retarden och nach zousätzlech erakréien. Wéi ass am Verglach elo d'Situatioun bei de physesche Persounen? Ma do ass am Fong just de Contraire, Wann et bei de Betriber erofgeet, mee duerch déi Erklärungen, déi ech elo grad ginn hunn, sou ginn d'nächst Joer bei de physesche Persounen, dat sinn also déi Leit, déi schaffe ginn, déi hir Steiern op de Pensiounen, op de Gehälter bezuelen, oder d'Pensionnairen, do ginn d'Steierrecettë beim Staat an engem Joer ëm 500 Milliounen an d'Lut. Dat ass e Rekord. Uwuesse vun de Steiere bei de physesche Persounen. An duerfir soe mir och ganz kloer als adr, mir hunn dat och schonn an der Vergaangenheet gesot, datt eis Steiertabell et esou ass, datt d'Leit ganz séier un de Maximum vun de Steiere erukommen, dat heescht un déi 42 Prozent, an datt all Euro, dee se bäigesat kréien, quasi de Stat 42 Prozent als Steier erageet, datt een déi Steiertabell misst direkt upassen an net waarde bis iergendwann eng Kéier eng Steierreform kënn, well et kann net sinn, datt d'Leit esou vill Steiere bezuelen an et soll engem Land an engem Staat esou gutt goen. An der Rei. Wat dann nach den Emprunt beim Staat ugeet, fält op, datt dee elo fir eng éischte Kéier mat Negativzënse konfrontéiert ass. Dat ass jo awer elo positiv eigentlech, oder? Sécher ass dat positiv an ech menge mir haten och an der Finanzkommissioun mam Finanzminister doriwwer geschwat, datt een elo vun där Situatioun, wéi se elo eben um Zënsmoart ass, soll profitéieren, fir d'Emprunten esou gutt wéi méiglech kënnen ze placéieren. Mir musse wëssen, datt den d'Banken dat Geld, wat se ze vill hunn, musse se op der Zentralbank placéieren, musse se d'Strofzënse vun 0,4 Prozent bezuelen. D'Banke gi lo hin a soen, ma da ginn ech dem Staat 1,7 Milliarden, da brauch ech déi net bei der Zentralbank ze placéieren. Also maachen ech als Bank e gutt Geschäft, wann ech dem Staat och Zënse bezuelen, 0,24, dann huet mir als Bank ee Geschäft gemeet an de Staat huet ee Geschäft gemeet. Dat ass also duerchaus positiv fir de Staat an do kann een just soen, mer sollen an déi Richtung, wann et geet, virufueren. Mee wat ech awer wesentlech wëll soen bei den Emprunten, dat ass, datt de Staat säi Kapital net zréckbezuelt. De Staat huet an der Vergaangenheet, wann en Emprunt opgeholl, just d'Zënse bezuelt, elo kritt en der, awer d'Kapital gëtt net rembourséiert. An duerfir hu mer eng Belaaschtung do fir déi zukünfteg Generatioune geschaf. Mir ginn haut Gelder eraus fir eise Liewensstandard oder fir Investitiounen, mee mir bezuelen d'Kapital net zréck. An déi kommend Generatiounen, déi mussen iergendwann eng Kéier dat Kapital rembourséieren. Et ass also eng Risebelaaschtung, déi mer op déi kommend Generatiounen do ofwälzen, an dat ass onverantwortlech fir e Staat. An der Rei. Merci Gast fir all déi Erklärungen am Kader vum Staatsbudget. Merci och. Mir bleiwe beim Thema Finanzen mat den ëmmer méi héije Logementspräisser hei am Land, déi virun allem och d'Mëttelschicht treffen. Ëmmer méi Famillje mussen hannert eis Grenz wunne goen, fir sech iwwerhaapt nach kënnen eng Wunneng ze leeschten. An déi exorbitant Wunnengspräisser leien och dem Konsumenteschutz um Häerz. An dofir begréissen ech elo och de President vum Konsumenteschutz, den Nico Hoffmann. Gudde Moien. Moien Nico, Merci, dass de komm bass. Gär geschitt. Jo, wéi gesitt Dir elo déi aktuell Situatioun an wat kann een Ärer Meenung no oder wat muss een elo wierklech géint déi ëmmer méi héich Präisser ënnerhuelen? Jo, et ass esou, datt Der effektiv Recht hutt, datt ëmmer méi Leit an d'Grenzregiounen wunne ginn a well se sech déi Präisser, déi hei um Wunnengsmarché gefrot ginn, net méi kënne leeschten. Mä anersäits hu mer awer eng Disproportioun tëschent der Offre an der an der Demande. A wéi gesot, wann een déi Präisser wierklech kuckt, da bleift ville Stéit dem Otto-Normalverbraucher quasi näischt aneschters iwwreg, wéi iwwer d'Grenz wunnen ze goen. Wat sinn dann elo Mesuren, déi misste kommen? Dir sot et jo och ganz kloer, och wat den neie Wunnengsbauminister elo proposéiert, dat geet ech och net wäit genuch. Et geet net duer fir un enger Schrauf ze dréien, mee et muss un méi Schrauwe gedréit ginn, esou Voilà, der. et ass esou, datt effektiv den neie Wunnengsbauminister jo gesot huet, fir un enger Schrauf ze dréinen, dat geet eiser Meenung no net duer, et muss een un enger Partie Schrauwen dréinen. Ech mengen, do muss ee kucken, souwuel Stat an Gemengen, datt déi méi enk zesumme schaffen, kucken da méi subventionéierte Wunnraum ze schafen, net nëmme fir Locatairen, mee och fir u sech fir Proprietären. Et muss ee kucken, un de Steierschrauf ze dréinen, un de Subventiounen, déi een anerwäerts gëtt, un der TVA, well dat war eiser Meenung no als ULC keng gutt Idee, fir elo virun zwee Joer d'TVA vun 3 Prozent op 17 Prozent ze erhéijen, well dat just de Promoteure genotzt hätt, huet. Mee awer u sech deem Klengen, deen huet misse Loyer bezuelen, u sech just dat, deen huet misse méi deier bezuelen. An der Rei. Jo, an et ass jo och esou, wann eist Land géif méi kontrolléiert wuesstem, dat hätt natierlech och en Impakt op d'Wunnengspräisser, ne? Jo, also op jidde Fall hätt dat en Impakt. Ech menge mir kënnen net onbegrenzt ëmmer, ëmmer nëmme méi wuessen, well Wéi gesot, sou wéi dat bis elo ass, datt all Joer tëschent 12 a 14.000 zousätzlech erwuewe Leit op Lëtzebuerg wunne kommen, ëmmer méi Betriber sech hei usidelen an esou virun, dat geet net onendlech op. Ech mengen, do renne mer eng Kéier widdert eng Mauer. Ok, komme mer bei en aneren Thema. Dir sot, keng negativ Zënse fir kleng Spuerer, d'Recht op Borsuen an d'Verfassung, dat sinn eben aktuell Fuerderungen elo vun Iech. Firwat sinn déi och esou wichteg fir Iech an dësen Zäiten? Jo, et kann net sinn, datt deen normale Spuerer, de Klengspuerer, de Leidtragende vun där ganzer Situatioun ass. Et ass esou, dat hien misst hei dann, wann een deene Stëmme ka gleeft, déi u sech ëmmer méi haart ginn, dat et soll a Richtung vu Strofzënse goen, esou ass deen, esou ass den Otto Normalverbraucher den de Leidtragenden un der ganzer, un der ganzer Situatioun. An dat ass fir eis keng, keng gutt Politik, well en engersäits dann och nach misst Strofzënse bezuelen, anersäits d'Inflatioun jo och u sech matspillt an dann dat Erspuertent, wat en sech iwwer Jore laang ugespuert huet, fir a sengem spéideren Alter dann och nach u sech u Wäert verléiert. Jo, Dir wiert Iech och schonn zanter Jore géint an Ären Aen onnéideg Bankfraien, krut do verschidden Zousoe vun der ABBL a krut trotzdeem keng Satisfaktioun. Firwat ass dat esou? Also, ech géif soen, datt mer keng Zousoe vun der ABBL bis elo kritt hunn. Dir sollt Iech awer gesinn zesummen, fir no Léisungen ze sichen, Do ware mir net dobäi. Do waren déi verschidde Chamberkommissiounen, déi vun deem Dossier betraff sinn, mat der ABBL a mat der CSSF zesummen. An do ass absolut keng Bewegung an deen Dossier do komm, wou mer elo dann u sech hannebäi a virwidder nach u sech stinn. A mir soen do ganz klipp a kloer, dat de Finanzminister misst reagéieren, mee ech gleewen och kaum, dat deen do vill däerft u sech géint d'Banken do ënnerhuelen, wier virun allem, wier och erëm hei déi kleng Leit, Personnes vulnérables, déi eeler Leit, fir deene wat d'Bankefraien ubelaangt entgéintzekommen. E leschte Sujet nach, Eng Onzefriddenheet gouf et och elo vun Iech bei der Presentatioun vum Staatsbudget 2020. Do sidd Der ganz onzefridde mat de Moyenen, déi de Verbraucherschutzministère zur Dispositioun gestallt kritt. Jo, ech menge bon, engersäits ass et jo gutt, datt mer elo emol en eegestännege Verbraucherschutzministère hunn. Dat war eng laangjäreg Fuerderung vun der ULC. An op déi aner Manéier gesäit een, datt dee Verbraucherschutzministère un allerleschter Stell steet, wat de Budget ubelaangt, ech menge 4,1 Millioun. An dee misst een eiser Meenung no vill méi héich dotéieren. Ech mengen, ech huele just ee Beräich eraus, dat ass d'Liewesmëttelsécherheet. An do misst een dat Departement vill méi staark, vill méi grouss ausbauen, fir iwwerhaapt kënne méi Kontrollen do an deem Beräich u sech ze ënnerhuelen. An hei, ech soe Merci fir de Besuch am Studio, Nico. Dann bis eng aner Kéier villäicht. Jo, Merci villmol och. Gär. D'Liewensmëttelsécherheet ass natierlech e ganz wichtege Sujet, och fir d'Privatinitiativ Food Alert Lëtzebuerg, déi iwwer déi sozial Medien opkläert a warnt am Fall wou Liewensmëttel vum Maart musse geholl ginn. A fir de Verbraucherschutz am Kader vum Staatsbudget ze kommentéieren, begréissen ech elo de Paul de Jager vu Food Alert. Moien Dan. Jo, e Budget vu 4.168.000 Euro ass e Schlag an d'Gesiit vun all Lëtzebuerger Konsument, well dëst mécht e Poste vun 0,02 Prozent am Budget aus. Dat heescht, datt eis Regierung nach ëmmer net matkritt huet, datt de Verbraucherschutz wichteg ass. Fir eis e schlechte Witz. Wou gesitt Der enke elo als Food Alert wierklech den Haaptproblem bei där Saach? Jo, mir hu ganz grouss Bedenken, wat d'Gréisst vum Budget ugeet. Well mat esou engem minimale Budget kann ee keng Wonner bewierken. Mär soe ganz einfach, et geet just duer fir ze pléischteren, wann ee weess, datt 5 Leit um Terrain nach feelen, ofgesinn, datt de Konsumenteschutz hir Enveloppe vu Joer zu Joer reduzéiert kréien. Déi lescht Méint iwwer waren nees verschidde Liewensmëttelskandaler an Europa. Wéi hu sech do eis Lëtzebuerger Autoritéiten iwwerhaapt aus der Affär gezu, Paul? Mär musse leider erëm eng fatzeg Datz ausstellen. Am Fall Wilke, wou 3 Doudeger an Däitschland gouf, well si Listerin-verseuchtent Fleesch giess hunn, hunn eis Autoritéiten et net fäerdeg bruet, e Listing erauszebréngen, wou d'Fleesch hei zu Lëtzebuerg geliwwert gouf. A mär ginn dovunner aus, dass op Lëtzebuerg mindestens 50 Kilo Fleesch geliwwert gouf. Jo, hoffe mer, dass sech awer eppes deet an deem Dossier an soen elo mol Merci fir de Besuch am Studio, Paul, an bis déi nächst Kéier. Den éischte Mee sinn hei am Land d'Akzisen um Pëtrol an um Sprit eropgaangen. Wien d'ADR kennt, weess, datt mir fir e strikten europäeschen Ëmweltschutz stinn. Wéi héich eng Gesellschaft entwéckelt ass, gesäit een dodrun, wéi se mat hiren Déieren ëmgeet. Wie gëtt de Jonken eng Stëmm, wann net mir selwer? Kommt bei eis, schwätzt mat eis. D'Adrenalin, déi jonk adr, feiert dësen Hierscht hiren zwanzegste Gebuertsdag. Fir déi alternativ demokratesch Reformpartei ass et och ganz wichteg, fir hire politeschen Nowuess ze fërderen. An Deel vun deem politesche Nowuess ass de Michel Lemaire, dat ass de President vun der Adrenalin, deen dat och schonn zënter e puer Joer mécht. Mich, du has e ganz gutt Resultat och am Norde gemaach zejoert, eben waars do Spëtzekandidat. Wat kanns de do soen? Bah, ech mengen, et muss ee soen, mir hunn als Adrenalin och gutt Kandidate mat an d'Renne geschéckt. Ech erënneren och un d'Tessy Brisbois, wat bäi den Europawale matgaang ass, e ganz gutt Resultat gemaach hutt. A meng Wéinegkeet, déi am Norde mat war an nom Deputéierte Jeff Engel en Zweetgewielte war. Dat heescht, et gesäit een och wierklech e Retour. An ech si frou, datt ech elo op deenen 20 Joer, déi et äis elo effektiv gëtt, e Stéck Wee konnt matgoen als President. An ech gesinn u sech, äis Partei, äis Jugendpartei hutt u sech méi Funktiounen. Dat ass éischtens emol ass et fir déi Jonk bëssen eng Proufbün, wou ee mol selwer als éischte Kéier un enger Table ronde deelhëlt, wou ee mol fir d'éischt Kéier eng Ried hält, bësschen schnuppert, wéi et esou am politeschen Business leeft an wou natierlech een och mat senge Feeler konfrontéiert gëtt. Ech menge grad am politesche Business komme Feeler vir, jiddwerengem, an voilà, et ass en Terrain fir sech ze üben. Op der anerer Säit setze mir als Adrenalin awer och selwer Akzenter an eiser Politik. Dat heescht, wann ee elo kuckt, d'Chamberwahlen, awer och d'Europawahlen, do hu mir eegen Akzenter gesat, mir hunn eege Spotte gemaach, mir hunn eege Videoe gemaach, eegen Tafele gemaach, voilà, déi een och am Hannergrond ka gesinn. An ech mengen, et ass wierklech eng Vertrauensbasis och do, well mir kréie vun eiser Partei och wierklech net virginn, wat mir ze soen hunn. Mir funktionéieren do u sech komplett onofhängeg. Mee ech mengen, dat Vertrauen ass awer och géigesäiteg, well. äis Mammepartei eng Politik mécht, déi immens um Wuel vun de Jonken interesséiert ass. Dat ass eng extrem laangfristeg geduechte Politik, esou datt ee wierklech ka soen, datt dat Vertraue wierklech géigesäiteg do ass, jo. Wat kann een elo nach just soen, als Rotschlo vläicht och fir déi Jonk, déi sech wierklech politesch engagéiere wëllen an och firwat net hei bei der adr respektiv bei der Adrenalin? Jo, also ech kann déi jonk Läit just invitéiere bäi bäi d'ADR, bäi d'Adrenalin ze kommen. Ech mengen, wann een dobausse mat jonke Läit schwätzt, och op soziale Medien, et héiert ee sou vill Negatives, wou sech Läit beschwéieren. Ech mengen, déi jonk Läit hunn et net einfach de Moment. Ech mengen, wann ee sech elo zum Beispill d'Logementsproblematik ukuckt, dat ass e Problem, wou grad déi Jonk mat konfrontéiert sinn, déi sech elo mol nach e Liewe mussen opbauen. An ech mengen, et geet dann awer och net duer, als Jonker just ze kritiséieren, Mee et soll een déi Energie, wou ee kritiséiert, ebe positiv ëmsetzen, andeems ee wierklech de Schrëtt wot, dass ee seet, ech huele mer elo eng Parteikaart, ech engagéiere mech an ech wëll dat maachen. Well et steet een natierlech als Politik och vill an der Kritik, vill Läit fäerten dat, mee et muss een de jonke Läit awer och soen, dass een awer och vill Retour kritt. Ech mengen, et kritt een och vill Dankbarkeet zréck. Ech mengen, wéi gesot, wann ee elo d'Wahlresultater kuckt, ass een och, et ass och en Job, dee Spaass mécht an wou ee wierklech vill Dankbarkeet och zréckkritt. Dat soll een de Jonken och vermëttelen. Et gëtt Neies, wat de Schëtter Marial um Kierchbierg ugeet, engem historeschen Naturareal mat rare Planzen an Déierenzorten, wat bebaut soll ginn. Dogéint wiere sech awer eng Rei Awunner um Verwaltungsgeriicht, Dat am Kader vum allgemenge Bebauungsplang vun der Stad Lëtzebuerg. Nodeems déi gréng Ëmweltministesch Carole Dieschbourg eng Autorisatioun erausginn hat, fir sëllege Beem ëmzeleeën, sinn um Site och schwéier Maschinnen an den Asaz komm. Den Awunner no stellt dës ministeriell Autorisatioun schonn eng Zort gréng Luucht fir dem Promoteur säi gréisseren Immobilieprojet duer. Vum zoustännege Ministère heescht et iwwerdeems, datt dës Aarbechten a speziell d'Ëmhaen vun den zum Deel Joerzéngten ale Beem erlaabt gi sinn, fir der streng geschütztener Schlingnatter méi Raum ënnert fräiem Himmel ze ginn. Déi seele Schlaang soll jo ëmgesidelt ginn, éier mam Bau ugefaange gëtt. Fir d'Awunner ass déi rezent Ofholzung op alle Fall eng komplett kontraproduktiv Mesure, fir gläich e puer Déierenzorten, déi op der rouder Lëscht sinn, Dofir ass et weider d'Fuerderung, datt de Schëtter Marial ëmklasséiert an net bebaut gëtt, well dee Site mat sengen Dréchewisen a senger Fielslandschaft sou eng grouss Biodiversitéit mat sech bréngt an zimlech eenzegaarteg hei am Land ass, verlaangt d'ADR, datt de Schëtter Marial e Stéck vun eisem Lëtzebuerger Naturpatrimoine muss ginn. Interesséieren dierft, wou déi ëmstridden Affär juristesch drun ass An och ob de Bau vum Immobilieprojet nach ka verhënnert ginn. A wou den Dossier Schëtter Marial virun de Geriichter drun ass, dat erkläert eis elo den Alex Penning, Generalsekretär vun der adr an Affekot. Merci, dass de komm bass, Lex. Wat kann een de generell zu där Affär soen, déi wierklech net alldeeglech ass? Majo, et ass eng Affär, wou ee scho ka soen, datt scho vill geschitt ass um Geriicht, um Verwaltungsgeriicht, och wann een dobaussen net esou vill héieren huet. Et si schonn zwou Entscheedunge getraff ginn um Référé, dee jo nëmme provisoiresch Décisiounen hëlt vum Verwaltungsgeriicht. Eng Kéier am Januar haten Awunner e Recours gemat, well se keen Accès haten op dee Rapport, deen de Bureau d'études gemat huet am projetéierte PAP Schëtter-Marial. An d'Stad Lëtzebuerg huet hinnen dat refuséiert. An du kruten déi Leit Recht. Du huet d'Verwaltungsgeriicht gesot, déi Awunner, déi concernéiert Awunner, déi hunn Recht, dee Rapport vun dem Bureau d'études ze kréien. Dat ass erstaunlech, do gëtt net mat oppene Kaarte gespillt. Dat ass déi Impressioun, déi ech och hunn, wann ech dat Urteel gelies hunn, well ech froe mech, firwat dat refuséiert gouf, dee Rapport vun dem Bureau d'études, firwat deene Leit dee Rapport refuséiert gouf, wann een näischt ze verstoppen huet, wou jo ebe grad dee Rapport jo kéint wichteg si fir aner Recoursen, déi nach dono kommen. Dann ass am September eng zweet Ordonnanz geholl gi vum Juge des référés virum Verwaltungsgeriicht géint d'Autorisatioun vum Ministère de l'Environnement. Do ass jo Enn August eng Décisioun geholl ginn, do huet de Ministère de l'Environnement Mesures compensatoires ordonnéiert. Dat heescht, do sinn um Schëtter Marial sinn ass Débroussaillage gemat ginn, sinn Hecken ofgeseet ginn, deelweis Beem ofgeseet ginn par compensation, fir dann op der anerer Säit awer paradoxerweis d'Fauna an d'Flora do ze schützen. An do hunn dann och Leit e Recours dogéint gemaach, dat nennen e Sursis exécution, fir datt dat net soll gemaat ginn. Déi Leit sinn awer net domadder duerchkomm, well d'Verwaltungsgeriicht gesot huet, et giff keng Gefor à long terme bestoen, et wär keng Destruction à long terme. No interesséiert natierlech, wéi deen Dossier elo virum Verwaltungsgeriicht weidergeet. Ech mengen, do steet elo geschwënn en Urteel un, oder? Jo, also um Verwaltungsgeriicht, um, beim, beim Juge du fond. Ass déi Affär den 21 Oktober plädéiert ginn an do sollt an den nächste Méint en Urteel kommen. Ech mengen, wohl wëssend, ech mengen, mir wëssen, um Tribunal administratif kommen déi Urteeler net, do soen d'Riichter net, wéini dat Urteel kënnt. Dat ass net, wéi wann een an der Cité, an der Cité judiciaire, op den Tribunaux judiciairen ass, wou d'Geriicht da seet, hei mir huelen en Urteel elo deen an deen Datum. Nee, dat ka méintlaang daueren. A wann d'Geriicht prett ass, wann d'Geriicht dat Urteel geholl huet, da gëtt dat dann och prononcéiert. An dat kann, mee dat ka méintlaang daueren, eng Matière. Ech hat dat och scho mat PAGen an esou, dat ass eng relativ komplex Matière, dat ka méintlaang daueren. An deemno wéi d'Urteel ausfält, kann et effektiv sinn, dass d'Stad Lëtzebuerg hire PAG nach muss ofänneren. Absolut, op jidde Fall op deem Punkt, well ech mengen, déi Awunner hu jo net elo e Recours gemaach, fir dass de ganze PAG do sollt modifiéiert ginn, mee et ass effektiv op deem Punkt do steet am Areal. An da muss effektiv, geet den Dossier zréck op d'Stad Lëtzebuerg an da muss dat effektiv, da muss dat, da muss dat ponktuell ëmgeännert ginn. Et awer ganz wichteg, dass och en Awunner oder Awunner e Recours gemaat bei der Europäescher Kommissioun, wat och relativ extraordinaire ass, well well hei och europäescht Recht concernéiert ass, eng Direktiv, déi d'Fauna an d'Flora schützt. An do huet d'Europäesch Kommissioun gesot, si giffen ofwaarden, wat déi national Geriichter giffen decidéieren. Jo, an elo si mer um Schluss ukomm. Merci, datt Dir mat derbäi waart. Ech ginn Iech den 13 Dezember um 7 Auer en neie Rendez-vous um Dock op der Tëlee mat ënnert anerem enger Analys vun der ëmmer méi desolater Verkéierssituatioun am Land. Dir kënnt eis Sendung och wéi gewinnt op eisem Internetsite an op eiser Facebook-Säit kucken. Soen ech Merci an Äddi!